Sari kaham jotong nong ke tabuk ang tibi nai tunggu ko nai di tabung nang tu tukui pai do to nei hingke ko mia rogo hingke kisani bed dati tong mani hingke tini hingke finally ani bed no ang uko bed cover rok supayu ko clean khayu tini hingke ani bero bonkha ei hingke ani cosmetic nai di ang o jaga o se manui tono ani phunma manui rok mia go rikanai sungmani ko den marikanai aituma dahin tamo hinsido abo saimani ang kaham ke mai thuguna aboni risabu bunai khangke nai thangnai go abo tabung ke ani basim bazani phaioi nai di ko ai tamo jani helek melek ing paikha glass rok klai paikha hangke baja paima blankai clean khaisi nai di tamoni tongka kisa ko table no sap khaiga no hinui tene hingke fungai kha good morning everyone hingke ang tabo kisa mondiro thana bagui toirok tukui paikha hingke bwkhanai kisa kharui naidi ani bwkhanai lokhado ta tini hingke nogo bo saisung nai hingke ani dara bai bachi hingke bo ani nis no tonna bagui thanai hostel o jirini yawo angke tabuk toirok tukui reduk rok wngpaikha mondiro thangui konal kal buna bagui sri sri wati phai tongkha hingke ang tabuk ready koi paikha mondiro thana bagui wati phai tongo hingke ang asuk din tangui blog rimai angkhe kisa chini oroto ko net rok bo problem khaio do wati rok phaikha hingke ang bagui se regular blog rimaya hingke taisa busy bo ongoi tongo ang bagui hingke tini ni simi hingke ang daily no blog upload khainai hino uansui tongkha hingke please norok ano support khai di tani video no nai di skip khaya jar first to last hingke norok ano support khai di hamjangma ridi hingke norok ani blog no nai di video no nai tongma bagui pai phlaya ke norok no hambai rio hingke ta ang tang bagui den nokok samke kwbangma nani kok bijimai ang tongo hingke jekono video rok nai buji angke interest nainai ang bagui sang sao ano tang bagui den nokok samni ko kharok tati di kharok tabai di norok no ang request khaio norok ano support khai tongdi ang continue no blog khaina hinui wansui tongo tabuk try khainai ang net maya phano kostok khai phano kostok khaikhe ang kaisa phol mano hayada chong kisale kostok khaina nangnai hingke ang bagui ang uansukha iko naidi tabuk hingke ang saisung no wngkha ani nis tani bachi ani dara borok hingke tabuk no thangkha hingke ang bo tabuk okhonai mondiro thana bagui hingke norok no manui kaisa phunuknai ko naidi abo no ongkok bai tamo hin chingkok bai hingke daba hino abono belai kheno use khai ani bachi jan jan hamjakmani ta hayada chini tripura saro hingke maximum omo hai use khaio hingke duka khulugui nok bisingo kisa ani manui rok no agano ta naidi saisung saisung aina nai muni tongo ang konai imulai gora khaiton mani simulai khum kormo sinane hai gora sobalai bal tong singele ta khai to
Abongke fungni ukomai misongna naitongo ani munai Delhi ni faimani hingke bo belai no muiya chana muchukjai tongkha ni sago hingke miyago bobai no kunui thangui muiya phainaikha iko ani bachoi hingke ani babu ani dara hingke borok hingke wak yogjagui khai tongo do chikon tiya khe belai no soitan nongmani o waksa iko naidi belai no soitan iko abo hingke ani munai tini ni sal hingke naisidi sal tungnai hai ma tongo tini ni view rok naisidi ani kami rok naisidi naithokjaka hingke comment khaidi like khaidi share khairidi abo hingke nog bisingo muituk chanjak bo kisa naigano tabo hingke muiya songui tongo muiya bai ko mukfarai balai abo songnai bo belai no chana muchukjak hini sao oro to machaya bola hingke chana muchukjak khana ta tini chwng ko muiya bangsung bo songjak hingke tei iko abo hingke muiya no iko mukfarai balai bai songnai muiya mui mamang iko duita hai wngkha tabuk hingke iko mukfarai balai riwui berema riwui hingke kolom mani thugui bachagui kisa dupotni kom manui chai tongo ang abo tabuk je ang manui dajak abo nungya dabo ang ko molo thampuru pai tubumani belai no naithokjago ang obono oboni price hingke 110 hingke tini ni ani vlog asung sina hingke please norogano support khaidi jara subscribe khaiyako hingke please subscribe khairidi don't forget to subscribe norogano hamjakmung rwdi taisa next vlog o malainai norog bai jotono bye bye.